This is a book called Newydd, Sali, which means Sally's New Socks, and it's a book by Marianne Jones. She's the author and the illustrator. Beth sydd yn y parsel? Gofynnodd Huw bob lliw. Wyth o sana I Sali sws, atebodd Twm Crwn. Neidiodd Twm Crwn I ganol y môr mawr. Splash! Nofio, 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 I waelod y môr mawr. Tebed ble mae Sali sws yn byw, meddyliodd Twm Crwn. Mae Sali'n byw draw yn fan acw, meddai Neli'r pysgodyn jeli. Ond gwylia di, mae creaduriaid cas iawn o gwmpas. Roedd Neli'n iawn. Roedd y sardîn blin, Marc y siarc a Ffranc y cranc yn gwylio Twm Crwn. Terdar sana I mi, gwaeddodd Ffranc y cranc yn flin. Roedd Twm Crwn druan yn crio a chrio a chrio. Clywodd pry cry Twm Crwn yn crio. Pry cry ydw I wedi dod i'ch helpu chi, meddai. Ali bali shali ba, gwaeddodd pry cry. I mewn i'r hosan sardîn blin, I mewn i'r hosan Ffranc y cranc, I mewn i'r hosan Marc y siarc. Tyrd gyda mi, Twm Crwn, meddai pry cry. Awn ni chwilio am Sali sws. Dyma hi! Helo, Sali sws yr octopus. Dyma 8 o sana I ti. Diolch yn fawr, Twm Crwn. Diolch yn fawr. O, mae'r sanau'n hyfryd. Mae'r sanau'n lliwgar. Mae'r sanau'n gynnes, medda Sali'n hapus. O, Twm Crwn bach, tyrda sws I mi, medda Sali. O na, mae'n bryd I mi fynd, medda pry cry. Hwyl fawr.